you showed a cross on it, I was like, okay, I got past it. Oh, I remember the ball. Smash them, boys! Dyma ni te diwedd gemau cystadlu blwyddyn 7, llongyfarchiadau i ysgol gyfun Ysgolafera yn ennill y gêm yn erbyn Bro-Myrddin 28 pwynt i 0. Os drwch chi'ch sylw chi nawr o dan y pist, fe fydd yna seremoni gwobrwyo i'r ddwy tîm.
Cyflwyno Batala i'r boys rhanno, mae Gary Lewis, cyfrwydd yn chwaraeon yr Eils, a Greg Hurts o Undeg Rygbi Cymru. Felly pencampwyr blwyddyn 7 i'r gobaith Cymru ar WRU am 2017 ydy Ysgol Gyfun y Solomera.
Keep working! Keep working! You want? Drive it! Keep working! Yeah! Come on! Run out, Jacob! Run out! Boys! Come on! Work again! Come on! Come on, boys! Oh, come on, boys! Up again! Come on! Come! We know you can up again!
Diolch i Ystylewera a Maes y Gwendraeth. So chi ddod draw at y pist nawr mewn i seremoni gwobrwyo. Llongyfarchiadau i Ystylewera, ben campwyr y gystadleuaeth heddi flwyddyn 8, yn ennill y gêm gyda 27 o bwyntiau i 15 o bwyntiau gyda Maes y Gwendraeth. Llongyfarchiadau mawr i'r ddau tîm. Os newch chi ddod draw nawr at y pist, fe fydd medalau'n cael ei gyflwyno. Felly rowch ymrydwiaeth i Ysgol Maes y Gwendraeth os gwelwch yn dda, yn derbyn medalau gan Gary Lewis a Greg Woods. Gary wrth gwrs yn cyfarwyddwr chwaraeon yr Urdd, a Greg Woods yma o Undeb Rygbi Cymru.
A rhowch gyfer y dwe rhanferthol, os gwelwch yn dda, i ben campwyr, cystadleuaeth 7 bob ochr, urdd a'r WRU, ysgol gyfun y Sylyfera.